still are investing. Igqwetha lenkundla u-Advocate Tsepo Mahange kaMzizi uphikise ngelithi umtyholwa walile kuba inxalenye yeseshoni yokufaniswa lingekho igqwetha lakhe. Omele umtyholwa uziphikile ezingxelo ngelithi isizathu sokungaqhutywa kwale seshoni kungabikho komuntu othwaliswe uxanduva lwayo nanjengoko kuye kwathiwa usecaweni oku akungenanga kamnandi kumantyi. But you haven't done your work yourself. You are asking me now to order that. It means you haven't done your groundwork yourself. Isithethi se-NPA sithe umtshutshisi ebengazilungiselelanga. We should have prepared better for today's court proceedings. We knew the kind of applications that we wanted to bring, but these are the errors that we will be able to correct amongst ourselves as the NPA and the South African Police Service. Emva kokubambezeleka kwenkundla abombutho wabo bathengisa ngemizimba bathi inkundla ibaxabisanga elityala lirhoxiselwe uLwesibini weveki ezayo.